25 zanlei thawngchim nai kan tong ṭhan hna. Tuzan lei kan ruah dingmi he zahan zan zan pahra le minute 14 ah sac ralhrang nih Kalay peng Tamu bom a thlak bom a thlakmi kawl minung zeizah dah hliam a tuar i nunnak a liam, saram zeizah dah a thi, inn le lo zeizah dah a rawk timi pawl kha fianternak ka van tuah lai. Pahnihnak ah TNLA le sac ralhrang tonbiaruahnak an ngei lai. Pathumnak ah KIA, CNF an unau nih sakhan thar an lakmi le thawngpang dang kong kan ruah ṭhan hna lai. Palinak ah MDF Lautu le sorry CDF Lautu le MDF Mara karlak ah kahdohnak update ka van tuah. Mah kong ah AA hi an i tel maw, an i tel ah zei bantuk uniform dah na hruk timi kha fianternak ka van tuah lai. Cun palinak ah panganak ah Hakha le Falam karlak sac ralhrang nih zeitin an cawlcang timi. Paruknak ah Sehang khuapi sac ralhrang nih khuapi chungah mino tlaihram an thawk ṭhannak kong pawl kan ruah hna lai i pakhat hnu pakhat in kan ruah hna lai. E ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein Kawlram thawngpang, Chinram, cun ram hnihnak ram thumnak theihping nan duh ahcun The Chinland Information YouTube channel Chinram thawngpang timi ah hin Subscribe na tuah ve law YouTube channel subscribe na tuah ahcun thawngpang na phone ah automatic in a lut peng lai i nifatin thawngpang a cangmi na theih khawh peng ve lai. Lai holh tein timi kha biahmai ṭhi ah van chim chih ka duh. Okay, a si ahcun kan point chungah thawngpang chung ka lut hna lai i tuchun ah ka Facebook The Chinland Information page zong ka post cun thawngzam tampi zong nih an page ah an post i an ṭial bantuk in Zahan zan nazi pahra le minute 14 ah Tamu Kalay peng Tamu kanmah Laimi le Chinmi tampi an umnak hmunpi sac ralhrang nih bom a thlak. Bom a thlak tikah innchung ah a ummi cheukhat nunnak a liam. Nunnak a liammi hna cu minung pali an si i an min tete kha ka van chim hna lai i pakhatnak ah Pu Za Thluk a si i pahnihnak ah Sayama Rawda, pathumnak ah Salai Aung Nai Sang a si i palinak ah Bawi Ṭha Lian a si. Bawi Ṭha Lian hi kum a tling lomi si. Kum a tling lo ti ni riat te lawng a si. A chuahnak in ni riat te lawng a si i sac ralhrang kut in zahan bom thlaknak ah a nunnak a liam ve. Kanmah Laimi lawngte an si timi kha thi kong ah thi kong he pehtlai in pakhatnak ka van chim duh a si. Pahnihnak ah inn le lo a rawkmi 14 a si. Inn le lo 14 a rawk i a rawk dan a fak ngaingai ti zong kha kan theih. The Chinland Information page ah ka post cang bantuk in video nan hmuh ko. Inn a rawkmi tete kha a fak ngai. A pathumnak ah saram. Khuachung ah ummi saram pathum nunnak a liam chih i saram zong zaangzaang bom thlaknak ah caw pathum a thi chih tiah thawngpang kan theih. Hliamtuarmi kha minung 14 an si i 14 chungah khan cheukhat cu a fak ngai i cheukhat cu fak tuk in a khong lem lo tiah thawngpang kan theih. Zei si poah ah sac ralhrang tuahsernak cu a taru ngai, a fak ko. Chin mipi caah siseh, Kawlram mipi caah siseh, lung a fak. Kan lung a fak ti hlei in cun thil dang kan tuah khomi um lo. Ngaihchiatnak a tuarmi chungkhar, thi le lo a tongmi, inn le lo a rawkmi chungkhar caah kan umnak cio tu in tuarpi hna u silaw, thlacam tu in bawm hna u silaw Pathian tu nih an thinlung hnem hna seh ti tu in khan zahan zan bawm thlak kong in pehtlai in mipi sinah ka chim khawhmi a si. A pahnihnak ah zeidah a si ti ahcun CDF Lautu le MDF Mara karlak kahdohnak kha pehzulh a si. I zeidah chim ka van duh ti ahcun cheukhat nih AA na tel lo, brotherhood dang na tel lo an ti, an i tel. Tutan MDF hruainak in ti men, kan ti men la nain AA hruainak in si i AA pawl nih MDF uniform, army uniform le ṭazei pawl na bun i. CDF Lautu CC ralkap an do timi kha mipi sinah fianter theihter ka van i duh hna. Uniform MDF Mara ta an hruk dih. Ṭazei zong MDF Mara ta an bun dih. Asinain theih thotho an si. Rakhan AA le Chin mipi muisam ai dang. MDF Mara le Chin Brotherhood dang muisam ai dang. Chaklei Laitlang le thlanglei muisam ai dannak tampi um. Cucaah ralram ah ummi hna nih ṭha tein an thei ko. AA na telnak zeiti Rakhan pawl an si, anmah hruainak in an kan doh, a kan kah timi kha si. Tutan kahdohnak ah AA nih MDF uniform hmang in Chinland cozah ralkap an doh hna i an kah hna tiah thawngpang kan theih. Atu tiang ah kaphnih karlak kahdohnak ah anmah MDF le AA lei cu thi le hliam kong kan la kho lo. A ruang cu annih cu zeipaoh an thup dih. Min Aung Hlaing ralkap nawl na cawn, AA ralkap nawl na cawn, Brotherhood nih. Atu tiang lo Lautu CDF a thimi minung pali panga an si cang. Tuchun tiang ka theimi ah. Anmah lei kam thim bel cu ka thei lo i zeidah chim ka van duh ti ahcun kahdohnak an pehzulh. AA nih MDF Mara uniform hruk in kahdohnak ah an telpi hna, an bawm hna. Meithal zong anmah ta si. Brigade 3 an umnak AA pawl ṭam uniform a si timi kha tuzan ah mipi sinah fianter ka van duhmi a si. Mah kong he pehtlai in biahalnak um ahcun The Chinland Information page inbox ah khan zeiti poah ah contact khawh ka si i debate zong tuah khawh ka si peng timi kha van chim chih ka duh. Pathumnak ah Chinland cozah ralkap CDF cheukhat eiding an har cang. Cu hlan ah revolution aa thawkka in a thawkka cun mipi nih ei cawk lo din cawk lo kan pek hna i kan ṭanpi hna a dik. Asinain atu teinak lei kan pan cuahmah cang. Kahdohnak zong van fak cang. A biapimi hmun kan phak cang nain cheukhat tangka thaw nan daithlang cang. Kan ralkap hna rawlṭam an ti hal cang. Facang an ṭam siseh, an thur siseh a dangdang an chambau cang caah zei si poah ah Chin mipi kan mirum hna anmah ca ram an sersiam lo, anmah caah ral an do lo hi nangmah ca do ral an do hi na tefa ca ral an do hi na ram na Chinland sersiamnak ding ca do nun thap in nunnak pakhat pek in ral an do hi ra daithlang hlah. Na daithlang sual ahcun na pasal ṭha hna rawl ṭha te na pek hna lo i na dirkamh hna lo hna lo ahcun miphun dang sinah kan mual a pho lai hi. Teinak kan hmu kho lai lo hi. Teinak kan nai cang, teinak lei lam kan pan cang. Federal democracy a nai cang. Cucaah atu hi biatak tein ṭan caan a si. Na kut na sam tawn bantukin ra sam ṭhan law na pasal ṭha hna caah rian ra ṭuan ṭhan ko timi kha sawm kan duh hna. Facang le eiding tirawl ah buainak tam tuk an ngei cang i vava an tum cang. Online lawng ah ngaihchia in bia an chim cang timi kha tuzaan lei ah van chim si ka duh. Palinak ah zeidah a si ti ahcun AA le CB nih Chinland Council ralkap hna an umnak Matupi CDF pawl umnak Chinland cozah pawl umnak Brotherhood le AA nih hmunhma an kauter chinchin i an nei chinchin cang hna. CB le AA nih Chinland cozah Matupi hmunhma ummi pawl ram an fir thluahmah cang. Atu MDM Mara hmang i AA le CB nih Lautu ram an lak thluahmah i fir na timi kauter chin lengmang na ti bantuk an ram kauter chin lengmang ti bantuk in CDF Brigade 2 an umnak Battalion 3 pawl an umnak lei hmunhma AA le Chin Brotherhood pawl nih an naih thluahmah hna i an nai ti an um cang tu hi cu hlan zong ka chim cang. Kap hning karlak kahdohnak um kho la a um la lo ti chim awk ṭha ti lo. Atu MDM Mara lai lo tu zong kahdohnak chuak. CDF Matupi le CDF Matupi Chin Brotherhood le Chinland cozah karlak zong hi kahdohnak a chuak khomi si. Ya tutan i Brotherhood le A tuarsernak cu mi cu a neng bak i mi cu a kan sim bak cang. Cun CB le A supporter pawl zong nan Nan pu le nan ralkap pawl an tuahsernak hi nan thei nan hngal ko buin nan dirkam peng hna. Thil dik lo an tuah ahcun nanmah tu na chim chin hna ding si. Mipi nih ṭangvuan nan lak ding si. Mipi nih ṭangvuan an cungah power na hman ding si. CC ralkap lei an pal lam si ca online ah kan thup hlei lo kan chim thluahmah. An zia na ṭhin i tu an dai dih Chinland cozah ralkap pawl an palnak um ahcun. Cu ve bantuk brotherhood le atu ah an pal thluahmah, AA le an pal thluahmah, Chinram an fir thluahmah, Chin mipi hna hna hnawk buainak lung an siam cang tu ah lam vialte an phi dih. Chin Brotherhood supporter zong nan lung fim sehlaw nan hruaitu hna le nan ralkap pawl han ṭha tein bia ra ca cang. Mah bantuk nan tuah ve Chinland cozah supporter nih online chung an au i an chim bantuk nan tuah ve lo ahcun CB le CC karlak ah hin fak tuk kaa donak a chuah sual ahcun nanmah le kanmah karlak buainak a chuak khomi si. Cucaah zei si poah ah CB supporter zong nih biatak tein rian an ṭuan a hau ve timi kha atutan Chin Brotherhood le AA nih CC ralkap an umnak hmunhma an fir mi kong he pehtlai in van chim si ka duhmi a si. Panganak ah zeidah a si ti ahcun Hakha le Falam karlak lam an phih. An phih i Hakha lam paruk a tawnnak lei in khan cheukhat cu motor an phiat ko nain an kal ko nain sac ralhrang nih lampi an kham hna i phone zong an chu hna, tangka zong an chu hna timi kha thawngthan kan duh hna i zeiruang dah mah thawngpang kan van chim si ti ahcun ka Hakha le Thantlang lampi khual na tlawn ding a si ahcun ṭha tein thawngpang hlat ta law na theih hnu ah kal te timi chim ka van duh. Tulio sac ralhrang an sual chinchin cang. An fir thluahmah cang. Damiah an tam tuk cang Chinram ah. Sac ralhrang lawng si lo Chinram cu damiah hriamtlai phu le civil minung damiah mihrokhrawl fir in a vakmi le fir in mi tangka hal le tlaih a timi tam tuk an um cang caah mipi kan fimkhur hau i kan ralring a hau timi kha Hakha le Thantlang Hakha le Falam karlak kong he pehtlai in tlawmpal update kan pek chihmi hna a si. Thawngpang ṭha te kan i then ko mi hna i nan pa chia ahcun an tlaih hna ahcun nanmah kha nan ni choi ko lai timi kha van chim chih ka duh. Okay, parunak ah sac ralhrang le TNLA tonbiaruahnak ngeih an i tim ve i TNLA lei in palai minung pariat Kunming khuapi an phan cang. Zei kong dah TNLA le Myo Hlan bia na ruah lai na ceih lai timi cu ka thei lo. Nain tonbiaruahnak an ngeih lai timi belte kha kan theih i kan theihmi thil kha Chin mipi sinah thawng kan thanh ve hna. Result a chuah tikah a phi a chuah tikah mipi sinah kan thanh ṭhan te hna lai. Pasarihnak ah zeidah a si tiah cun Seyin khuapi chungah tuzing February ni 16 ni 15 ah mino 20 an tlaih 20 leng an tlaih ṭhan hna. Zeitin an tlaih hna tiah cun ṭha tein thawng kan thanh peng ko. Chim ah nan ngai lo chim kha cu lampi ah hello ai chok tuk hlah hlei Kale Mandalay Rangoon kan ti hna. Cheukhat a chok an vak chim an khawl. Sac ralhrang nih kum 18 le 30 karlak pawl kawl ding tlaih ding an kawl hna kan ti peng. Nan chim an ngaih lo caah cheukhat cu an tlaih hna tuah. Amah army training campus ah an hruai hna i training pek ding le ṭengṭang kai ding an kalpi hna ti kha thawngpang kan theih. Kan than peng ko hna nain chim a ngai lo i a zul lomi cu Namah nan tawn hau ko. Cu amah bantuk tawn nan duh ve lo ahcun nang cu mihrut na si lo i mifim na si ko caah khan ra fimkhur timi zong ka chim kan duh hna i nan hawi le nan chung le kuar ummi zong mah kong hin thawng ra than cio u. Atu le sac ralhrang zan ah sanghar nih arse ding i thli tein a bawh hna i a zuan hnawh hna bantukin zeitindah ka tlaih hna la tiah sahar bantuk i sac ralhrang pawl khuachung ah an vak i thlithup i mi an kawl timi kha thawng van thanh chih ka duh. A donghnak bik ah zeidah a si tiah cun KIA. KIA hi nan theih bantukin Chinland cozah CNF he pehtlaimi si. Unau an si. Atu a ṭhawng chin lengmang cang. Ba Bamaw khuapi medical Sakhan an bet ṭhalampi an lak ṭhan hoi cang. E Me Aung Hlan a sung thluahmah cang timi zong ka thawngchanh ka van duh hna i KIA nih sakhan thar an lak caah congratulation nan thinlung rak tuah cio hna law comment zong rak ṭial cio timi kha tuzaan le chim si ka van deuh. Okay, a si ahcun tuzaan le update kan pek khawhmi hna cu mah vial kha siseh law tuzaan The Chinland Information page tu ah fiang deuh le sau duh tein bia kan ruah ṭhan te hna lai. Okay, nifatin kan thawngpang ngaimi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. God bless you all and see you tomorrow morning. Bye bye.